La montagne bascule. La flamboyance de l'automne prépare notre cœur à l'entrée dans la saison intérieure humide et souple, chère au souffle qui ralentit sa cadence et sa marche vers la claire pénombre du corps. Le bois flambe et réchauffe la vallée de notre inspiration. Dans notre foyer d'âme s'agrandit l'espace de notre corps méditant. Le soleil se retire en notre fort intérieur et illumine la pensée. La grande nature ralentit et inverse le pouls de notre chemin. Nous sommes à l'écoute de la nuit, toute ouïe et toute saveur, délicieusement rassemblée. Le corps fleuri, traversé par le sang de la lumière, et s'endort dans le trou qu'a laissé la trace du commencement. Au matin, il lave son bol. Le bruit de l'eau est un torrent d'avril. Ayant lavé ses oreilles au souffle printanier, il s'en est allé à l'air, passant entre les mailles du jour. Faire dire à la lumière ce qu'elle ne peut dire plus que jamais. Sans la neige sur la page, comment porter le silence, son insomnie dans la constellation des marges? Le ciel est d'ici, il ne nous prend pas de haut. Ont écrit les merles de son enfance, la lumière ravie à leur noire beauté, leurs petites pattes claudiquantes. Très peu de choses à faire, il nous reste à défaire le ciel, la terre, le ciel, un tout petit détail, il nous reste à voir. Jour après jour, yeux dans les yeux, face à l'éblouissante lumière, face à face, affamé jour après jour, présent au présent. À tue-tête, chantons au verger d'amour, il est descendu dans le matin, voir. Le vert initial, sa forge ardente, rêver l'or sur la mousse du crâne. Un fil de vierge accroché à la canne de roseau se balance au gré de l'air. Il n'attrape pas les moucherons, que pourrait-il saisir ? Pas même l'ombre d'une ombre, le pêcheur dort sans se soucier de sa prise. Œil grand ouvert, il rêve, pris à l'hameçon de l'âme, le silence le frôle de son aile, ronronne l'eau au fond. Il pêche le roulis du temps et tourne le dos à son lit. Il le sait vide de tout poisson. Le gros poisson, est-ce lui? Il pêche au vif, il tire la langue. Un flocon de neige caresse l'œil du lac. Il ramène du fond le simple, son visage n'a pas pris une ride.
Il voyage dans une petite barque. K1, K1, une lune éclos. Aucune autre manière de vivre que de souffler dans une carcasse vide. Jichun assis hébété, sourire d'idiot. La lune décrochée brille sur les poils. Il partage l'ivresse avec le sifflet du loriot. Une jolie fleur à longueur de journée pousse dans sa cervelle. Assis, on perd sa trace entre deux mots, disparaît. Il se met à l'ombre, il a perdu la sienne. Cheminant sans raison au bras de la rivière, il croise un idiot marmonnant. Vaut mieux faire un somme que de la calculer. Le matin, mouille sa pierre d'encre. Il ramasse les fleurs flétries, les brûle en tas, balaye la cendre aux confins. Il chuchote à l'oreille des oiseaux, l'a quitté un sourire béat pour un rêve de Loire. Il étreint la pensée de minuit, à débiter des fadaises, qu'a-t-il à gagner? Gros dos de montagne, ici dans le vide, bruissement ailé de toutes parts, pli sur pli, inflexion de l'instant au moindre étirement du nuage, montagne ébréchée dans l'écart du ciel, parole scindée de blanc, il avale le jour, court dans le ciel, oiseau dans la bouche. Tout amour nu danse, chair affûtée par les mots. Le laboureur porte son chant. Il se détourne comme tourne le lait. Il fait la grève de la faim. Il bégaye le silence. Sa rosée et l'hôte, un à un. Amour. Calme montagne où il brisa les tables de la loi. Amour, cascade effarée, remonte au-dessus d'elle. Amour, la gerbe de ton dos, égal était le monde. Il a même vu le vent jouer tout le jour par le chat d'une aiguille. Cette nuit, se promenant lentement, si lentement que le temps le dépassa, sous la lune lente s'envola en sa corbeille d'osier. Il connut le ciel, tes fruits maraudés à la nuit, happés de grâce par cette lune. Haute et lente, lentement, si lentement, de son corps pris congé. Il ne sent plus le fond, sa barque a coulé. Sans un mot. Et tout ceci est plus fait de ce que l'on ne voit pas. Au fond de ses sandales ne reste que du sable. Mieux vaut aller pieds nus, en état d'ébriété, s'ajuster au vide, musarder.
permet de caresser le présent. Il ne dit rien, il écoute le son de l'étoile, au clair de l'ouïe dans l'ombre fraîche. Un brin d'herbe pousse, un soupir plus haut que le ciel. Il attend que tombe la nuit, s'use le jour, tombe le reste. Il ouvre la porte à l'ardent vide sans voix. Avant tout, la beauté meut le regard vers sa mue. Ici, soudain, il tombe vers le haut, monte vers le fond, trempé jusqu'à l'os de la vraie densité du manque. Sur la mort, son poème repose comme un lac de haute montagne. Ce par quoi l'on peut voir demeure dans le silence. Du léger baiser du ruisseau, le vide le saoule, il a une peau court après lui. Titube l'étrain et tombe dans un tonneau sans fond, livre Babil béant du présent. De tous ces mots, de tous ces biens, il se détache cette fois, ça n'est bien fini, Il fait un sang d'encre, il fait un sang d'encre, cette fois, ça n'est bien fini, il fait un sang d'encre. Le sablier, nous le retournons sur la rouge gorge de la lettre. Le sablier, nous le retournons sur la rouge gorge de la lettre.